Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini jumpa lagi sama saya. Kali ini kita akan mukbang ikan tongkol balado guys, balado pedas. Ini ikannya guys, ikan balado guys. Ini pedas sekali guys. Habis digoreng baru di balado guys. Terus selain ikan kita ada peye guys. Ini peye guys. Ada juga buncis guys sebagai lalapannya tuh, buncis. Ada juga sawi guys, ini sawinya guys, tapi agak layu guys, tapi nggak apa-apa, yang penting ada pelengkapnya. Dan juga ada tomat sebagai lalapnya juga guys. Oke, jangan lama-lama. Sebelum kita mulai makan atau mukbangnya guys, terlebih dahulu kita baca doa dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Oke, kita udah baca doa, langsung kita makan aja guys. Yang nonton jangan lupa subscribe, like, dan komen, dan juga di-share ya guys. Kita coba ikannya. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh guys, ini ikannya guys. Wow. Kita coba guys, bismillah. Ini ikannya ada dua guys, yang satu ini, yang satu ini. Jadi ada dua, jadi sama-sama besar guys. Peye khas Kalimantan. Maaf ya guys, agak belepotan makannya guys. Kita coba tomatnya. Tomat.
tongkol balado guys. Ini masaknya ciri khas guys. Mantap. Sisa satu lagi guys. Yang ini udah habis guys, tinggal tulangnya. Jadi kita sini dulu. Yang ini kita majukan dulu. Tongkolnya ada 2. Ini ikannya guys. Tuh. Nasinya udah habis. Nasinya udah habis. Jujur demi apapun, makan malam ini enak guys, sumpah. Tapi ada tapinya. Kalau sudah kenyang, tapi coba habiskan, coba dihabisin. Mantap. Tomatnya terusin aja guys.
tulang guys. Tulangnya gak enak, enaknya isinya. Jangan nonton aja guys, di subscribe, di like videonya. Ini sebelah udah habis, ini juga udah habis guys. Ini sebelahnya habis, tapi sebelahnya nggak habis guys, jadi tinggal dikit lagi. Ya udah, daripada kekenyangan, udah, tapi ambil dikit aja. Soalnya ikannya enak guys, tapi perut sudah nggak mampu nampung lagi. Sebagai penutupnya guys, guys. Alhamdulillah, udah 2 kali sadawa guys, berarti tandanya sudah kenyang. Ambil lagi ikannya sedikit. Sedikit lagi lah. Ini, bayang ini. Tulangnya guys. Sebelum kita tutup, kita minum dulu guys. Makanya masih nyangkut. Minum guys, sama air putih es. Bismillah. Oke, sekian, kita makannya sampai sini aja dulu guys. Ini udah habis semua, tinggal ikan aja dikit, sama tomatnya nggak mampu habis. Soalnya baru pertama kali makan tomat sebanyak ini, tadi makan 1 aja. Selepas itu semuanya habis guys. Oke, sekian, kita undur diri dulu guys. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan di share guys. Terima kasih. Sebelumnya saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.